Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bwa wenge dimala ulanga o kalata Yoane bepasi belalu mwemba mlunde lombi. Nde na dilange esele biso di longe nini fesa mwenge mulombi na samba fesa onya boso. A mudi mwa bosangi wandewe mutatedi diyele na desemba na madangwa o eya na wolisuwelemba jamba be bebunyate kwalana mudangwedi amabola waumse. Yoane bepasi belalu mwemba mlunde lombi oten nena nakeka otukwa moni nkana ngo emawungeya weni emapulano moto amasenga mumbano mwao nde asibi weni emawanɔ to wuma emalanɔ nika nde yenɔ pɛ onyola moto na moto nuyabe na mudi. Amen. Bona tete na bona yeye munu mwemba mwende mwemba mumaleye neni mambo maloba ma matombano onyola yabe omudi yende ka ngo ni mawungeye ni mawe nde tomba pe oibiye weni emawanɔ oibiye pɛ tɔ weni emalanɔ. Yende yemblan emaleye nde bisɔ na Yehova nde e o mulopo mwa yabe la penya. Juke alao nde di malene ye biso yabe la penya. Moto na wele bene bidemba bwam. Nde ye tena mudi mwa sango musisi bedimo atitina awele o yabe penya. Ninka esima yeuse dongola moto abenama nyena musengi miango mabwama. Nde esele na mulema mwao mutapa be na mi miango mabwama. Mulema mwao mutapa be te na miango mabwama. Nde mudi musangi pe musibe yamo. Ninka ema koise njeye na akusino ewele pe bolamo na abolane jabea leyala na la mudi yo kabwa monyola longela ola bunya te. Nde kana Yehova abe no dongo di ndene o te yanga mene obe niai di mabe no kumba onyola ndedi ni bwe abele biso ebanja tongwe na ni ndedi nde dima yabe no penya. A bandolo yabe la penya yende lambo di manyakisane lambo la bitan isedi. Moto abe na matitina awele otele mo to sontane mo o dimene. Onyola ni kapende to Nikodemo aiwe dino ebanja yinde dongo la murinya na la njiba. Eyembilan epepe maliele ebeyeda nunu ya bepenya babesepe bena babodi bamo mene na Kristo bangame no bia yinde na ponda na ponda o mabupe no Kristo. Eboleda ngo yene wele nyakisa ne bato. Ebanja mambo otano owanda kwa otano otondo kwa ba nyakana o mawele mombasan. Nde na bobsela nyolo yene be obotia na tengene babina Ɓá māɓolɛɛ́ njé ná ó tánɔ̄ oɓola kwaŋ. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Etûm tɛ́ lambo dí titínɔ̄ ka póndá ḿpúlí mwá wǎ na mbá. Etɔ másu yé ndé na bisɔ́ ɓéná dipusí dí jabea, dí nɔŋgejǎŋgamɛn ná muwasó mwásū mú sí ɓɛ́ mwá ɗɔlisanɛ lá ɓato ɓá Benama kɛ́ di mapóta e ɓánjá ɗɔlisanɛ lá Kristo léná dí ɓolá ná ɓá wásē ɓɛ́nɛ bisɔ́ ka ɓelemâ ɓá ɓato. Nyana dibíɛ lá lóba lé ndé elemâ ó mísɔ má ɓato. Elemâ ɓato pɛ́ ɓɛ́ ɓaɓɔ́ dibíɛ ónyólá mísɔ mábū má ɓaa mɔ́mɛ́nɛ́. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á súɛlɛ binyɔ́, mɔ́mɛ́nɛ́ á súɛlɛ bisɔ́ na dipusánɛ tɛ́ mɔ́ ní ndedí nyá mudímɔ áō díbíɛ pɛ́ ɓolanɛ mɔ́ nyay ní mɔ́ osɛɛ́ ɓeɗaŋgwédí ɓásū na malɔŋgɛ́ másū. Mɔ́ nyéná nú tɔ́ndi bisɔ́ ayímɛndɛ́ dímbeya tǒmtǒm janda lá kɔ́tɔɓɛ lásu ndé na ó nínya yá ekokon tá musúsedi mwá kwéda musungedi mɔ́ nyé ɓoŋgwámbásá. Edúɓɛ́ e sésé jasa mɛnaŋgo, ɓatíkɛ ɓɛ́ na bisɔ́ ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Á sáŋgó wa nyéná nú māɓolɛɛ́ ndé na jándá nú matɔpɛɛ́ ndé lambo díɓɛ́ e sɛ́lɛ́ ná ɓá ɓɛ́sɛ̄ ó siɓé dinɔ́ toŋgo na mudí mɔ́ŋgɔ ɓá tiŋgamɛ na iwíyɛ́ e ɓá ɓólɛ owá epólá ɓosó ótéti na mambo má wásē ó dína lá Kristo Yésu. Mɔŋgɛ́lɛ́ mikúsa na ɓána ɓá nyuwé na e madímbéá tǒmtǒm mambóa má maɓélɛɛ́ owá tɔ mwembá mɔ́ŋgɔ mwe na mwé ndé mwembá mwá ɓosáŋgí mú ɗoŋgámɛ́ pɛ́ ndé ó sá ɓaŋganɛɛ́ ɓosáŋgí ɓwáō na diɓaŋganɛɛ́ lá mudí mɔ́ŋgɔ na mséya láŋgɔ ó Kristo Yésu. Amen.